Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg channel hauv no dua thiab. Thov txim ntau tag nrho rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab ne yom. Tau ntev ntev no los ua tsis tau los tham dab neeg rau peb mloog thiab. Twb yog tias kuv tshooj YouTube muaj ntsis teeb meem ces tsis tau los tham dab neeg peb mloog na yom. Ces hnub no ces nyuam qhuav los kho kho tau thiab ces nyuam qhuav los ntsib nej no thiab xwb. Yog li ntawd ces hnub no ces rov qab nrog txoj me dab neeg uas Vaj Keeb, nyob li Vaj Keeb ntu ntawm no ces yog ntu 15 kiag lawm na yom. Yog li ntawd, nyob li ntu 15 hauv no ces kuv seb yuav muab piav tau lom zem thiab zoo moo npaum li cas, es cia kuv muab pib xws li tom ntej no es ua tsaug ntau. Nyob rau lub sij hawm ntawd Vaj Keeb nws tau mus hais rau tus tswv zos hais tias lawv yuav tawm hauv lub zos ntawd ntawd mus lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd tus tswv zos thiaj cheem los Vaj Keeb lawv tsis nyob ces nyob rau lub sij hawm ntawd lawv thiaj tau tawm hauv lub zos ntoo qaub hauv no tuaj mus lawm os. Lub sij hawm ntawd lawv thiaj tuaj mus txog tej zej tej zos, hla ib lub dhau lub, hla ib lub dhau lub, hla ib lub zos rau mus rau ib lub zej ib lub zos rau ib lub zos, tuaj mus tej me kom roob kom hav tuaj mus lawm ntawd. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv tuaj tuaj mus rau ntev loo os. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd lawv tuaj mus txog rau hauv ib lub zos. Ces kuv yuav muab piav me ntsis me ntsis hauv lub zos no hais tias nws tshwm sim teeb meem mus li cas. Tom qab ntawd kuv mam muab piav rov qab los txog rau ntawm Vaj Keeb lawv cov txiv tub rau peb mloog thiab. Nyob rau hauv lub zos ntawd ces tseem muaj ib khub me niam txiv. Khub me niam txiv ntawm no twb ua lub neej los tau ntev ntev lawm thiab. Tus txiv ces twb muaj hnub nyoog yog 30 tawm xyoo lawm thiab ntag, laus tawm lawm thiab los yog ib nrab neeg ntawd. Ho nyob li ntawd nkawd kuj muaj ib tug tib tug ntxhais xwb, ces nkawd kuj hlub hlub tag zog thiab. Tus ntxhais ntawm no ces muaj hnub nyoog yog 15 lub xyoos xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd nkawd me niam txiv, ces nyob rau lub sij hawm ntawd tus ntxhais ntawm no xyov tes nws ua li cas tiag ces los muaj ib thaj teb no yom. Ces lub sij hawm ntawd los muaj ib thaj teb nyob rau puag tom plawv zoov plawv tsuag xwb, hav zoov ces nuj xis xiab os, ntsuab vog rau ub rau no xwb yom, hav zoov ces loj li loj. Ces thaum no lawv muaj thaj teb ntawm no ces yog thaj teb nplej, ces txog kiag thaum lub caij uas cov nplej nws txij kiag li hauv caug ntawd lawm, ces nyob rau lub sij hawm ntawd lawv txawm tuaj mus las nplej rau nram teb ntag. Ces nyob rau li hnub ntawd, nyob li txhua hnub lawv tuaj mus ces kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ua cas nyob rau hnub no lawv tuaj mus, ces thaum no tus ntxhais nws txawm los ua su noj no ces nws txawm los mus rau puag tom tsev teb lawm yom. Ces nws thiaj los mus nqa ib lub raj dej thiab tuaj mus cug dej ces dej puag nram tus kwj dej, kuj muaj ib tug kwj dej loj tsawv tsawv nyob rau hauv lawv thaj teb no puag nram qab teb thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd tus ntxhais txawm tuaj mus kwv dej. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd tus ntxhais no txawm ev lub raj dej ntawd tuaj mus nqa dej. Ua cas nws nyuam qhuav cev cev tau nws raj dej xwb, nyob rau lub sij hawm ntawd ua ciav tseem pom ib tug me nyuam nas tseem hla kiag tus dej no los, tab sis hla los txog kiag rau ntawm plawv dej xwb ces tus dej nws kuj loj tsawv tsawv thiab tus me nyuam nas ntawd me me, tab sis yeej tuaj plaub tag lawm na yom. Tus ntawd ces qhov tseeb tiag lawm, nws yog ib tug me nyuam nas dab ntxaug na yom. Ces nws tuaj mus nrhiav noj los txog qhov ntawd, ces nws hla tus dej nws hla tsis dhau. Ces thaum no tus ntxhais hluas nkauj nws pom ces nws txawm muab ib niag pas coj los mus tuam tuam rau tus ntawd ces tus me nyuam nas nws thiaj hla hla los mus dhau lawm thiab. Ces thaum no tus me nyuam nas ces twb ntub dej npliag nplas lawm thiab xwb. Ces tus me nyuam nas nws cia li nkag quaj txuj txej txuj txej mus rau puag tom ib koog khaub lawm. Ces thaum no tus ntxhais nws thiaj tau kwv nws raj dej rov qab los mus ua su noj. Ces rau lub sij hawm ntawd nws ua su tag lawm ces nws thiaj hu nws niam nws txiv lawv noj su tag ces lawv rov qab mus ua teb nyob ntawd ib hnub kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tab sis txog ntua rau lub sij hawm uas yuav tsaus ntuj uas lawv twb los tsev lawm yom, ces nyob rau lub sij hawm ntawd thaum no Ces nyob rau lub sij hawm ntawd thaum tsaus ntuj ntawd lawv noj hmo tag nrho, ua ciav tus ntxhais nws los mus pw lawm, ua cas nws dab ntub looj hlias lauj lawv hlias lauj lawv hlias nws xwb yom. Ces nyob lub sij hawm ntawd ua ciav tseem hnov ib lub suab tub hluas hais lus ntxhi ntawm qhov tsev tuaj hais tias, koj puas tau pw thiab tus muam? Ces thaum no tus ntxhais ntawd nws lub npe hu ua Kab Sua no na. Ces Kab Sua thiaj teb tias, koj yog leej twg os? Kuv los kuj tsis tau tsaug zog thiab. Ces thaum no nws thiaj tias, yog li ntawd tus muam, koj puas kam nrog kuv hais lus ib pliag? Thaum no Kab Sua thiaj teb rau hais tias, tus nus, nrog koj hais lus los yeej tau kawg thiab. Ces thaum no nws thiaj nug Kab Sua lub npe tias, yog li ntawd tus muam, koj lub npe ho hu li cas thiab koj yog xeem dab tsi? Ces thaum no Kab Sua thiaj li teb hais tias, kuv lub npe hu Kab Sua no, peb yog xeem Hmoob Lis. Ces thaum no tus hluas no thiaj tias, ob Kab Sua, ua cas ua koj tsaug na, ua hnub no koj tseem tau pab kuv thiab. Ces Kab Sua nws kuj tias, ub tus nus, es kuv twb tsis tau pab koj dab tsi li thiab ne. Ces thaum no nkawd kuj tsis tham dab tsi lawm thiab. Ces Kab Sua thiaj nug tias, ua li ntawd leej nus, koj lub npe hu li cas thiab? Ces thaum no tus tub hluas ntawd thiaj tau teb tias, kuv lub npe hu ua Tsab no. Yog li ntawd koj yog xeem dab tsi thiab? Ces thaum no nws thiaj tias, kuv yog xeem Hmoob Xyooj os. Thaum uas Kab Sua nws tau hnov li no, nws kuj tias, ua cas yuav mloog koj lub suab xwb ntxim koj yuav yog ib tug neeg uas zoo nraug thiab loj siab, zoo nraug ntxiag thiab. Li ntawd koj puas tau muaj hluas nkauj li cas thiab? Ces thaum no Tsab thiaj tias, kuv tsis tau muaj, tseem tuaj nrog nkauj Hmoob zoo nkauj li nej txuas lus seb nej puas kam peb los nkauj xwb tiag. Thaum no Kab Sua thiaj tias, txhob hais li ko, tsam ces nej twb muaj tus uas swm swm thiab hlub hlub nej lawm. Ces thaum no Tsab thiaj tias, peb ces tseem tsis tau muaj. Es yog li ntawd tus muam koj puas tau muaj hmoob li cas thiab? Thaum no Kab Sua thiaj li teb hais tias, kuv tsis tau muaj hmoob thiab os tus nus. Ces thaum no nkawd sib tham mus sib tham los, ces zoo li nkawd los kuj sib nkag siab thiab. Nkawd sib tham mus sib tham los ces twb ib tag hmo lawm, ua cas Kab Sua nws niam thiab nws txiv kuj hnov nws hais lus dab plos luj loo luj loo tom txaj tuaj. Ces thaum no twb lig lig ib tag hmo lawm ces Tsab nws thiaj tias, tus muam, lig lig lawm thiab no ces kuv mus tsev lawm, es lwm hmo mam rov qab tuaj nrog koj tham dua. Ces thaum no Kab Sua thiaj li teb hais tias, ua li ntawd mas tus nus. Ces thaum no ua ciav tseem hnov xoob xuas qhov ntawd lawm xwb, ces tuaj ib nthwv txias zias tag nrho, ces cia li ntsiag to lawm. Kab Sua nws xav xav tag kuj tsis ntaus nqi dab tsi thiab, ces thaum no nws thiaj los mus pw lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd nkawd twb sib sib tham li ntawd los tau ib lub hlis tom qab no lawm. Ua ciav ib lub hlis ntawd ces Kab Sua ntsej muag ces pib daj lawm zuj zus os, ntsej muag ces pib daj, zoo li nws yuag yuag ntxaug ntxaug tag zog lawm. Ces nws niam nws txiv thiaj tias, me ntxhais, koj mob qhov twg thiab ua cas zoo li koj ntxaug ntxaug, koj tsis qab los noj mov li lawm thiab? Kab Sua kuj teb hais tias, kuv tsis mob qhov twg thiab niam thiab txiv. Ces thaum no Kab Sua nws niam thiab nws txiv los kuj tsis tshua tso siab pes tsawg thiab. Ces thaum no thiaj li tau hais kom ib tug txiv neeb tuaj neeb kho nyob li ntawm Kab Sua tag los zoo li nws kuj mob ntxhoo ntxhoo li ntawd, nws daj daj ntseg thiab yuag yuag tag zog lawm. Ces thaum no Tsab nws thiaj tau tuaj hais rau Kab, nws thiaj tias, koj puas kam yuav kuv li cas thiab? Ces thaum no nws thiaj teb hais tias, kam thiab no ntag. Ces thaum no Kab Sua thiaj hais tias, yog tias koj kam yuav kuv tiag los kuv yeej txaus siab yuav koj thiab. Ces thaum no Tsab nws thiaj tias, es yog li ntawd ces nws tawm ib lub hlis tom ntej no ces nws tuaj coj ntag, hmo xiab 15 lub hlis tag rau lub hlis tom ntej no. Ces thaum no Kab Sua los kuj zoo siab tag zog tias nws tus hluas nraug yuav tuaj yuav nws thiab no ntag. Tab sis qhov tseeb tiag lawv tsa nws tsuas yog ib tug nam dab ntxaug xwb. Ces thaum no yog tias nws yuav Kab, ces thaum no nws yuav muaj kev ploj kev tuag. Ces thaum no tsis paub ua li cas lawm thiab. Ces thaum no Kab Sua nws ces yeej yuag lawm zuj zus, daj ntseg lawm zuj zus thiab xwb ntag. Ces thaum no Kab Sua nws yuag yuag tag zog ces tau kiag lub luag tag lub hli ntawd, ces Kab Sua nws mob heev, nws hnyav tag zog. Ces hmo no yog hmo xiab 15 kawg lawm ntag, ua ciav ho thom thawj thiab ntag. Ua hmo no ces thawj Xeeb thiab nws txiv uas yog Vaj Keeb lawv ho lawv poob nroos rau hauv lub zos ntawm no thiab. Ces lawv los so nyob rau ntawm Kab Sua lawv ib tug txiv ntxawm uas nyob lub tsev rau pem toj zog ntawm lub tsev kev li ob lub pem toj xwb ntag. Ces thaum no Vaj Keeb lawv los so rau pem, ces thaum noj hmo tag nrho, ces tus txiv tsev no thiaj tias, Koj niam, khaws ib qho chaw ntawm ko rau tus txiv hlob no lawv pw, es kuv ho mus nrog hlob lawv saib me ntxhais seb nws ho zoo li cas lawm thiab. Ces no Vaj Keeb nws thiaj tau nug tias, Ub, me tub, yog li ntawd koj hais li ko, koj tus tij laug los yog nej tus txiv hlob ntawd tus ntxhais mob los, nej muaj neeg mob los ua cas? Ces thaum no tus txiv ntxawm los yog tus txiv tsev no thiaj tau teb hais tias, Yog mas tij laug, twb yog kuv ib tug tij laug ntawd nws muaj ib tug ntxhais, ua cas tau ib lub hlis los no xwb ces mob heev tag zog lawm. Li mob txhua zaus ces cuag mob ntxuj ntxoo thiab rov qab los noj mov ces nws cia yuag yuag daj ntseg lawm zuj zus xwb. Ua cas nyob rau ob peb hmo no ces tseem mob heev lawm. Zoo li hmo no ces hnov hais tias tseem mob heev tshaj txhua hmo no. Ces thaum no Vaj Keeb tias, Ub, me kwv, yog li ntawd no ces koj puas xav li cas ces coj kuv nrog koj mus saib lawv tus ntxhais seb zoo li cas. Ces lawv tias, Ub, tij laug, yog tias koj mus thiab no los nrog kuv mus los laib ib chim wb mam li los pw. Ces thaum no Vaj Keeb nws thiaj tau hais rau Thawj Xeeb tias, Ub, me tub thiab koj niam thiab me ntxhais nej pw ua ntej na, ces kuv nrog tus me kwv no los yog tus txiv tsev no mus saib tus ntxhais seb yog mob li cas thiab, ces ib chim wb mam li los. Ces thaum no Vaj Keeb thiab tus txiv tsev no nkawd thiaj ob leeg thiab tau mus. Thaum mus txog nrad Vaj Keeb nws nkag kiag lub tsev xwb, no nws ib ce kub ntais hawv tam sim ntawd ntshawb hawv nws ib ce tag nrho, uas yog nws tus tooj dub qhia txhua tsav txhua yam rau nws, yog yuav muaj teeb meem tshwm sim los yog twb tshwm sim ua ntej lawm, es nws mam li tuaj mus ntsib ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Vaj Keeb thiaj tau nkag plaws rau lub tsev ntsia kiag rau tim txaj ces pom kiag tib co me nyuam nas nyob rau tim lub qab txag ces me nyuam nas ces me nyuam nas liab me me, ces sib cab tw zias xwb ntag. Thaum no mas lawv tsis pom li nawb, lawv tsis pom li, tsuas yog Vaj Keeb nws tib leeg thiaj li pom xwb. Thaum no Vaj Keeb nws ntsia kiag xwb ces nws saib kiag ua cas muaj tib tug nyuam nas ntag, ua cas nws nkag nkag nrad los txog ntawd, ces txiaj ntshis ua tib tug tub hluas zoo nraug ntxiag thiab loj siab ntshua, xam lees muaj xam lees ntxiag ntag, los nyob kiag rau ntawm Kab Sua nws tus taw txaj ntawd. Ces thaum no lawv los kuj tsis pom dab tsi li thiab, ces Vaj Keeb nws tib leeg thiaj li pom xwb. Ces thaum no kiag xwb Vaj Keeb nws saib zoj ces ua cas pom cov nyuam nas thiab pom tus tub hluas ntawd. Ces Thawj Xeeb, nyob li ntawd Thawj Xeeb nws thiaj saib zoj ua cas ho muaj ib co me nyuam nas li ntawd. Ces thaum no Vaj Keeb nws thiaj hais tias, Ob, me kwv, koj mus hais koj tus tij laug los ntawm no, kuv hais nws ib pliag soj, kuv muaj lus nrog nws tham. Ces thaum no tus txiv tsev thiaj li tawm tuaj, ces Vaj Keeb thiaj tias, Ob, me kwv, los yog me tij laug, saib koj tus ntxhais no lawm, ntxim hais tias nws raug cov dab, niag dab, nas dab ntxaug lawm na yom. Ces thaum no tus ntawd tus txiv tsev ntawd thiaj tias, Ub, tus me kwv, yog tias koj paub thiab no los koj pab saib rau kuv thiab, koj puas kho tau? Yog koj twb pom li ko ntxim koj yuav kho tau thiab es thov koj pab thiab. Ces thaum no Vaj Keeb thiaj tias, Ces kuv mus saib kom ze ze thiab yog zoo li cas tiag, kuv los kuj pom tsis tseeb thiab. Ces thaum no Vaj Keeb nws thiaj nam zog mus saib kiag. Ua cas nyob rau lub sij hawm ntawd tus ntxhais nws quaj ib zaj hav heev, ces thaum no Vaj Keeb saib ces tus neeg ntawd nws txawm siv nws cov khawv koob ntag los yog yuav coj kab zuag ntawd mus. Ces thaum no Vaj Keeb nws thiaj saib zoj tsis tau los yog tias txawm cia no mus ntev thiab ces yuav tsis tau lawm ntag. Ces nyob li thaum no Vaj Keeb thiaj tau siv kiag nws cov khawv koob ntag, nws tib ntiv nws ib lub qe ciab hauv nws lub xib teg tuaj mus tib teb tus hluas ntawd, ua rau tus hluas ntawd thoob ncho thiab nws ntsia tuaj xam xam qhov twg los tsis pom leej twg thiab. Nws xav xam rau tom qhov cub ua ces pom kiag tus txiv neej yawg ntag, hwj txwv pes txi daws thiab zaum rau tod. Ces thaum no tus tub hluas ntawd uas nws yog Tsab ntag na, nws thiaj saib zoj ua ciav pom tus txiv neej yawg ntawd ua cas zoo li ntxim yuav yog neeg muaj txuj thiab ntag. Ces Tsab nws thiaj li xaub xuas qhov ntawd nkag plaws rau hauv qab txag, rov qab txia ntshe tub tug me nyuam nas mas yeej tsis muaj neeg pom li na yom. Ces thaum no zoo li cov nyuam nas ntawd txawm tawm sib cab tw zias rau ntawm lub qhov ntawm rau sab phab ntsa ntawd rau sab nraud lawm ntag. Ces thaum no Vaj Keeb thiaj li tawm plaws mus sab nraud, ua cas txog kiag rau tom tiaj xwb pom kiag muaj peb tug txiv neej yawg loj siab ntshua thiab ntag. Ces thaum no nqa leej ev leej ib rab ntaj thiab ntag, lawv thiaj li tau tes ntshis rau Vaj Keeb tias, koj muaj yoo chaw nyob koj tsis nyob twj ywm, koj pheej los txiav peb chaw no, qhov no yog peb tuaj coj nyab rau peb tus tub xwb. Ces thaum no Tsab nws thiaj tawm plaws rau sab tod los thiaj tias, tus txiv ntxawm, koj nyob tau zoo nyob koj nyob twj ywm na, koj txhob tuaj cuam tshuam thiab. Ntawm no ces yog kuv tus hluas nkauj xwb, wb twb sib tham los tau ntev ntev lawm. Hnub no zoo caij zoo nyoog thiab wb twb sib tham haum, kuv yuav coj nws mus ua kuv tus poj niam ntag, ua kuv nyab ntag. Ces thaum no ib tug txiv neej yawg laus taws ntxim hnub nyoog li 40 tawm xyoo ib yam li Vaj Keeb lawm thiab ntag. Ces thaum no nws thiaj tias, tus kwv tij, xav hais tias koj los yog Hmoob thiab es koj zam kev xwb, koj txhob ua li no na. Ces thaum no Vaj Keeb thiaj teb ntua tias, tsis tau na, nej yog nej coj tus ntxhais ntawm no mus lawm, ces nws tsuas yog muaj ploj muaj tuag xwb, niam txiv ces yuav muaj kev quaj kev ntsuag xwb. Ces thaum no nej yuav coj tsis tau tus ntxhais no mus na. Yog nej coj mus, yog nej tseem coj tus ntxhais no thiab, nej ntes nej peb ya, nej luv nej ob ya kiag xwb ntag. Ces thaum no lawv thiaj tias, yog koj heev npaum li koj lawm, ces peb kuj xav muab koj rhuav tshem mus thiab ntag. Thaum no Vaj Keeb tias, yog nej heev tiag, tuaj coj peb neeg yaj ceeb tseem ua ntuj ua tsiv thiab, nej ua nyuj tuaj los kuv ua nees tos xwb ntag. Ces thaum no muaj kiag ib tug tub hluas ntawd, nws thiaj li hais kiag hais tias, npawg, yog tias zoo npaum li no ces cia kuv nqis tes ua ntej ntag. Thaum no nws thiaj li rhuav los nws rab ntaj, nws yuav cev zuag pliam dawb paug, ya loo tod tuaj tej cab hniav ntaj dawb paug ntsais riam tod tuaj ntag. Thaum no Vaj Keeb nws saib zoj nws tsis nqa nws rab ntaj tuaj thiab, nws thiaj li nqus zog nws nrig khawv koob nqus zog tswm tom no tuaj mus tib teb ua nws tus tub hluas no ces pom toog sib zog chov pa lug sab tod, ua nws phoj phoj sawv tsees tod ntig npua ntso, tuag deb khaws ntshav thiab ntag. Thaum no lawv saib zoj tsis tau, muaj ib tug tus txiv neej yawg uas hnub nyoog 40 tawm xyoo ib yam li Vaj Keeb ntawd nws thiaj li thoob ncho sab tod nqus zog nws nrig ntaus kiag tuaj mus, ua ib nthwv cua ces dub nciab kauv yees tod tuaj mus teb ua nws Vaj Keeb pov rhees nrov toog tom ntej no sib zog ncho pa lug thiab, ua nws tawm txim liab pes yuag ncho pa lug ntawd, ua Vaj Keeb phob ncho tom no ntshav ntswg ntws si thiab ntag. Thwj Xeeb thiaj xav zoj ua tsis tau lawm ntag. Thaum no nws thiaj li txheev kiag txoj khawv koob tshuab kiag rau nws xib teg nyias zog lub nrig ntaus ua nws tib co pa dub nciab xiav lus, dub nciab kauv yees ntawd tuaj mus nrov fwj mus. Tus txiv neej yawg tod thiaj ya loo thiab nqus zog nws lub nrig ntaus ua nws ib thwv cua ces dub nciab kauv yees tod tuaj mus thiab ntag, rov phooj ua nws ncho pa lug ua daim nkawd thoob ncho. Tam sim ntawd muaj ib tug tub hluas thiaj rho los nrab ntaj ya loo tom no mus txiav tib teb Vaj Keeb lub hauv siab rov nreeb tawm txim liab pes vog ncho pa lug dhau plaws sab tod. Vaj Keeb kauv zog nws lub lauj tshib rov los sab tod los mus tswm tib teb tus hluas ntawd xwb qwb nws thoob ncho tau tom ntej zog, nws rov qab kiv nws rab ntaj los mus nkaug tib teb Vaj Keeb nraub qaum. Vaj Keeb zam zog sab tod nws dhau plaws rau tod, Vaj Keeb tswm tib teg ua nws, nws thoob ncho nram tej. Thaum no muaj ib tug ya loo tom tuaj mus tswm tib teg ua nws, Vaj Keeb pov rhees tom ntej zog no ntag. Thaum no Vaj Keeb saib zoj tsis ua tiag ces tsis tau na, nws thiaj qhib hlo nws lub txwm tso kiag nws tus nyuj ciab ya loo tuaj mus tib teb ua nws. Tam sim no ua rau ib tug tej puav rhees tom ntej zog, tus nyuj muab nrau nrau ob peb teg ua nws ntshav ces txiav txev ntshav nrws si ntawm tej qhov ncauj qhov ntswg los tag lawm ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd muaj ib tug tus txiv neej yawg uas hnub nyoog 40 tawm xyoo los thiaj ya loo thiab rho los tab ntaj, niam ces ntsais cia dawb paug tom tuaj thiab ntag. Ces thaum no tus txiv neej yawg uas hnub nyoog 40 tawm xyoo rho los rab ntaj, niam ntsais cia ya loo tom tuaj mus. Thaum no Vaj Keeb saib zoj tsis tau thiaj li thub ncho muab kiag nws lub xib teg txhawv kiag ib txoj khawv koob npuaj tib teg hauv av ua nws av tawg pleb nrees, ua nws tib teg ua nws ncho pa lug, ua nws tib teg tus txiv neej yawg ntawd pov rhees tom ntej zog ua nws ncho pa lug. Thaum ntawd nws thub ncho tau tod nws saib zoj ob tug hluas ntawd raug sab lawm thiab, nws thiaj li xav zoj tsis tau lawm ntag. Nws thiaj li ya loo tod tuaj thiab ntaus kiag nws lub nrig ua nws tib teg huab dub nciab ya loo kauv yees tod tuaj mus. Thaum no Vaj Keeb thiaj li nqus zog nws lub xib teg npuaj tib teg ua nws kauv ib thwv cua dub nciab kauv yees tod tuaj mus tib teg nrov phooj tawg txawm lug tam sim ntawd ua nws ncho pa lug. Ces mis pa dub nciab lawm ces dub nciab auv niab lawm tib pliag cov pa dua zoj tag nrho, tej me pa av lawm tag nrho, ua cas saib zoj pawv tag cov neeg ntawd lawm ntag. Ces thaum no Vaj Keeb nws thiaj tias nyaj lawv mus, tej zaum nyaj lawv tsis tuaj lawm ntag. Thaum no Vaj Keeb nws kuj tso siab lawm thiab. Ces thaum no qhov tseeb tiag lawm ces lawv thiaj khiav tag lawm na. Thaum no Vaj Keeb nws thiaj rov qab txog hauv no, ces nws thiaj los mus kho lawv tus ntxhais no, mas los nws kuj kho lawv tus ntxhais no zoo lawm thiab. Ces nws thiaj los pw ib hmos tag kis, ces thaum no lawv twb sawv kev tuaj mus lawm. Lawv tuaj tuaj mus rov qab tuaj mus txog rau lub zos uas puag thaum uas Thawj Xeeb tus tub, Vaj Keeb tus tub Thawj Xeeb thiab Kaj Ziag uas los yog nws tus nyab ntawd na yom, uas tuaj mus txog rau lub zos uas thaum muaj tus kwv tij muab nkawd caum tua ntawm ntug dej no na. Yog tias leej twg tsis nkag siab rov qab mus mloog rau puag tom qub qab thiab ne yom. Ces thaum no lawv tuaj txog lub zos ntawm no ces lawv kuj tuaj so ib hmos hauv lub zos no, ces thiaj tuaj mus ib hnub tsaus ntuj ntais lawv kuj tsis txog puag sab ciam teb ntawd thiab. Ces thaum no lawv twb tuaj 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 mus ib lub hlis ntau lawm ces nyob rau hnub no ces lawv thiaj tuaj mus txog ntua rau ntawm ciam teb uas yog Tuam Tshoj thiab Sov Tshoj, los yog mus rau sab Tuam Tshoj es mus rau sab Suav teb uas yog rov qab los sab Sov Tshoj los sab Nplog teb no thiab ne yom. Thaum txog kiag rau ciam teb ntawd ces lawv thiaj nkag plaws rau sab ciam teb rau sab Suav Tuam Tshoj lawm ntag, thiaj mus nkag rau ciam teb rau sab tod. Ces thaum no lawv tuaj mus txog rau lub zos ntawd ces thawj lub zos, ces kuj lawv tuaj mus so rau ntawd kuj tsaus ntuj lawm thiab. Ces lawv tuaj tuaj ib hnub ntxiv ces thiaj tuaj mus txog ntua rau lub zos Tsua Dawb lawm ntag. Tom lub zos Tsua Dawb os, hnub lawv tuaj mus txog, tej chaw no ces hloov pauv tag tsis zoo li qub lawm. Tab sis zoo li tej tsev los kuj tseem zoo li qub, tab mas tej roob hav ces zoo li txawv txawv lawm thiab. Ces thaum no lawv thiaj tuaj ncawv pes nroos tuaj mus txog ntua puag tim tus yawg thiab tus pog Zam Kaub lawv lub tsev ntag. Ua cas tus yawg Zam Kaub nws nyob nram zoov no, nws kuj kom nws tej txuj qoj ib ce thiab, zoo li yuav xyeev tsev na yom. Ces kuj xyaum nws tej tub ntsuj qoj mus kom txhob muaj mob thiab na. Ces thaum no tus yawg Zam Kaub saib zoj ua ciav pom ib co neeg txawv txawv ces cov tuaj puag tod ntug zos tuaj ncaj nraim tuaj rau ntawm nws lawm ntag. Ces nws saib saib tuaj ze zus ze zus, ces ua cas mam li pom ib li ntawm Thawj Xeeb thiab Kaj Ziag nkawd ob leeg. Ces no nws pom dheev xwb ces twb zoo siab liab luag ntxhi lawm ntag. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg thiab. Nyob li Vaj Keeb ntu ntawm no ces cia kuv muab pib los xaus li no ua ntej, peb mam mloog txuas ntxiv zaj tom ntej thiab. Txawm kuv muab piav tau li cas los muaj tej qho tsis zoo li cas los nej mloog ua kev lom zem xwb yom. Thiab thaum mloog tag pab kom like, kom share, kom subscribe rau kuv thiab. Kuv thiaj li Vaj Keeb muaj lus ua tsaug ntau, mam sib ntsib dua, mam li nyob zoo nej es ua tsaug ntau.